Kathilila pai, kharinglila pai, any. Khi ngahānlu jo. Hello. Rātāluira. Aja iwui video content va hiva interesting sāra. Katharna iwui vangla. I mili samphangzatlaga hithāda video kakappi maleilākranga. So, zatvaora, ara pheikar zatvaora. Ina vākida khalei hi khi maram vang khala jiakhava, mi akhali samphanglaga, mi avali samphangvālaga, na hi thangkha vang mang phazat ngarumpaira jisi chiva, mi akha khipāli ngarumhai khala, say ringda khaleili, or thikahaiwui einala, la, mi akhali hithāda hokhuilaga ngarumpaira, da Varivarana nali ngarānmi ji chiva, khipāli hokhuini khala yang kaji kasāna. Mai sākapaiva maningsāmara khararchanna. Kha thāda ithumna thāda miwui kaphaning ngateingarok sāraoda, i ali samphangkhui khangai kaji mi leihaoda, samphangkhuipaisā chi, i ali ngarumngai chang kajiwui khararchan chi ara yangngarumhaosa. Kala iwui samphangkhui khangai maram chi, inala rimeithuida iwui opinion hao, iwui kaphaning hānghaowa. Iwui ishāwoli samphangkhuingaiya. Ishāwo hi kasāngkha Varivara vang otram ngathalaga, a hi ming thinghoi. Kala okathui eina kānthuihaira, ithum matheikhuimana. Kala Varivarana lumashanmida ali otram ngathakahai, ana missionary akha sāda kasāngkha otram ngatharākahai lung chili zingkum hangphangā kada otram khangatha chi kathā khala kajiwui experience chi ngahānkhuingaiya, ali khararchan sākhuingaiya. Ara ithum katonga zatvaosa pheikar hi. So, let's go. Zatphok haira. Arui hi First Lady Bishai hostel li vaosa yang. Ashiva miva khalei leira, shanaobing chi. So, let's go. Cameraman leira, iwui cameraman ni. Observer, Rinso. Ina speaker. Speaker. Other question va chi. Chānthāda na hi mi akha phazat ngarumpaira jisi chiva. Ai. Na khipāli ngarumngai khala jimana va thāda. Kathilila pai, kharinglila pai, thāda any mi ai. Ina phazat akha ngarumkhavai mi hānglu jisi chiya. Dharmarinli leader sāda khalei Billy Graham, Doctor Billy Graham li. Wow. Ngarumngaina re. Oh. Awui message hi inspiring sānai, laga awui message powerful sānai, ilila kachungkha impact sāmi. Chieina thāda possibility, chances of possibilities va chiya malaihaosa kha, thāda ali ngarumngaina re, laga khararchan kachungkhala thāda hāngchitheingasakngai, iwui ngahānkhangai kayākhala ngahānkhuilaga. Ringphāna marao, ning ringphā chungsang marao. I ringphāna re nui ja. Ani ngade na re. Ishne. Ringphāna re ko nana mi akha miva. So, arui question va ye. Khipāli ngarumngaira do? Suisali. Oh, Suisali. As, interesting sālei. Maram khāmikila? Chikha ana thāda rida hānghāng maranhai thā chi, arhon taplai taplai na rāshok maman chi chi. Chieina hi kayākha thangmeilāk, thāda kachikathā milāk khala chi chi theikhuingai chi. As, yangngainai jo. Cha, da ningshina khuiyo. Thāda chimang hāngsa jine. Na khipāli ngarumngai do? Jonathan, Bible wui Jonathan. Jonathan, Bible wui chi. Oh. Chi nawui ngateingai lei ko da, khiwui eina ali ngarumngai do? Khiwui eina jiakha, David aniwui Bible wui khararchan chi pākhuiya ya. Aniwui thāda ngasotnao chi kashungna da pākhui chi. Shung. Laga, ana thāda David wui vang sāmihaiya. Leishilāk eina thāda kashunglāk eina. Avāvana David li sāda khavai sāsāmada thāda. Ana awui mirin chi chikatlaga sāmihai chi. Wow, ngasotnao akha yang, ngasotnao sālaga. Sāmihai chi thāda theilaga thāda. Ali ashida zangngaila khiwui eina ana chithāda sāmi chi khala da ngahānngailaga. As. Awui vang ngasotnao jiakha khi khala chi chi ya. Ana thāda Kashung ngasotnao chi chi, thāda ana chikatmikahai jaorli ya. Chithāda nana mungmeida theingai jila khiwui eina ali chithāda chikatmishap khala chi chi. Yes. As, yangngainai jo. So, nana hāng jo. Thangkha vang yang. Nana ngarumngaimeithui kaji khipāli ngarumkhuira? Sei kathilala mayai, kharinglala mayai. Ishāvali ngarumra. Nashāvali? Ishāva hi ivangva important akha sānai. Oh. I A hi ishāva hi 2016 li ithumli nothā kahaina. Oh. Chiakhava ishāvawui kahāng manganārar thuina. Oh. Ina sāda chieina kahāng makhanganāwui athishurda i hi awui khanaowa funeral service la kazang masamphangmana. Khiwuivang eina kajiakha Imphal li rot khamarat kachungkha leisai chi atamli. Oh. Ina i Delhi li leisai. Chi atamli, chiwuivang eina i hi maungpaithu. So, ishāvānala kahāng, ili hānga, i Delhi makārang, avali khangaso pamphulu da hānga. Ishāvawui kazatva ina yang, thanlaga zatshona kha, chikum chi thāda, iwui ningli kashukhawui lungli. Thāda rākazang hina i hi ngalāngda sākhui ngalāngakha Delhi kākahaina. Kha chithāda sāda, ngakaishilaga zatkahaiwui sāman hi, katong hi akhala malei kajidala, ina arui naolāk eina phaningkhui. Ishāva arui hi leisānisi chiva, ana ili sāngasakngaimeithui kaji hi theology tamlaga, preacher akha sālaga, ya awui ningyāng khongna ana ili sāngasakngaina. Kha a ringda leilakha, i chikathā atam hi masamphangthu. Kha a kānthui kahaiwui thili, ina naolāk eina Jishu Khristali samphangda 2018 January li, chiwui eina i Varivarali chikatra da iwui mirin hi, ina i avāng otram ngathara da sāda, sā china, ina sāda, arui nana question khangahān hi thāda ivang emotional sānai, ringphānai, ishāva hi important sālāka kaji hāngngai. Kha thāda ana, ina awui last funeral service hi kazang masamphangmada, nawui question chili reflect sālaga thāda, khanaowa, thāda khongkhai kaji ali ngarumlākra, ngarumngailāka. Da chili thāda iwui mavākashung, mavākapai khalei, thāda ali pheomi khavaila yang, thāda chila pokhuingai, laga thāda ana awui sokhami hila ningchānglāka. Question hi vang ningshilāka. Acha, ningshinai, ningshinai. Bible mila sāpaila? Any mi ai. Jishu makhaning. Oh, Jishu makhaning. Thāda chi David hānghaora. David. David awungali. Wow. Ngarumngai ya, next. David awungali. Khiwui eina da? Thāda ila Bible tuina kasāmmi kapu chi hi. Thāda iwui vang mirinli kasāmmi kapu chi hi. Bible li David li, man after God's own heart da hāngda. Chieina nali title sāda mi ko. Ya. Khiwui eina khalei yang. Varena nawui wuklungli kayākha mathā chieina. Ya. Varena nali hi khiwui eina churin po chi khiwui eina mi chikhala yang da chi. Oh. Thāda ngahānngai. Awui wuklung condition hi kathālāk chikhala yang. Thāda adala hāngkhavai leisāmaraona jila. Ya, hi ram mi chi thākni eina ili zang chiva. Na kali kathā mi akhali samphangngai, jiakha na khipāli samphangra? Iva. Mi akhali ringli kathili la. Oh, any mi ai, oh. Iva ishāvāli akhi samphangngaili. Nashāvāli. Ava khila masāngai zung khani da kaila paira. Kali akha shida la samphangngaili. Kajiva, thāda arui, a hiyai hili. Zatvāhai, zatvāhai shimkhur mirinwui shok kazang hi. Kachungkha khangachee tak leina. Oh. Kachi matangli la leila hāngngai tak lei. La kala kakhane pali, mathālāk eina mahāngkhuila. Thihaina hi, thāda. Oh. Chieina la hāngkhuikahai tui tak leina kha, ali thāda. Samphangsi ja. Ana sārāmikahai katonga chi, ningshi chi mathālāk eina shiva, tanja sālāk kahai chi. Akhamanglāk i khani hānghao. Khani. Phazā khangarum chi ila phazāli ningsanglāk haoda, fellowship chi ringphai jila. Ina thāda ningli phazā khokngai hi, ojā ringphāmi. Ini ngaso pamsā jina, shungmeitla sālaga pamsai, laga, phazā hi ringphā khiwuivang lei jiakha va. Ina shaikhangai part hi ana mashaingai. Ana shaingai chi ina mashaingai. Jiakha thāda hanhing rinshon jiakha, khamor shimna. Khararchan sāla ringphālei. Kha table li ngarumlāksei, kha ishāvāla zangsangngai. Okay, nashāvāla. Ishāvā hi mong ngasai wa ara, khamor i, zikri ka da ara le da zikthawuila, kazanglaga, hi aruihon kazat akha leiro. Khamor kazat akha lei. Shimni mo? Ya na hi pasang zanai da mashaipailui jiakha lei jina. Oh. Thāda sāda yali mashaipai da hāngngai da. Ara table li ngarumkha, ithum ningli va ana, khi khi kha, ithumlila control sākhavai hāngni kha da ningli kha. Apāna, i shaipai sāni je, chang, chi sālu, chi sālu da. Katonga mi je. Chi va chi kha sālu lei va jina. Thāda table li hungrum jiakha ani chi, thāda hongailāka chi, thāda. Okay, okay. Phai ningshi ko thākha. Jo, jo, jo. Thāda nana kapangkhuingai akha kapangkhuihaira chi chi na khipāli kapangkhuira do? Ishāvāli da hāngngai. Oh. Khiwuivang ishāvāli kazangrumngaira khala jiakha, or ali khiwuivang ina samphanghaira khala jiakha, ali mahāngkakhui. Laga ana sāngasakkhangai. Thāda aruirui kateonao mang sālala sākhuikahai hi. Thāda ana matheila, or a ringda leilaga masāmila thāda thuikahai chi. Chi iwui ningai khama, ning kakatat tarākha lei, chikathā chithāda ya. Leishinai cho, ara nashāvā hi khi kumli to thuikahai? 2005 li. 2005 li. Thuikahai ni. Jimsha yudu Germany la ngahānlāhaowa ne. Sāthang question chi mai da. Ma. Ya, free la, no free ko. Ja, group hi ka de. This single person hi ka. Single person. Ha, mi akhamang hoki ji. Iva group hi ji ka, isa lei na me. Group la, kimna group lam ne da ngalo. Group wui ni si jiva, chālaga wui, Prohowui phākazat pa chi, chila zangngai jino. As na jiva, sākhangathabing tong zangki ni ya. Ai ko, main actor pa mangla. Ma, aruiwui, Julie jaole. Teka Julie jaole je. Ma, ma. As kapai mi ya. Kha, Jishu makhaning kateila hāng to. Teka. Laa sāna tao ye te ve. Laa sāna. British songwriter eina composer, Ed Sheeran. Oh, oh. Ed Sheeran ya? Thāda, awui fans lāka. Oh. Chieina thāda awui maramli thāda khi mai ngahānngai lei sāla. Like thāda samphangakha khi khararchan sāla. Samphang si jiva. Ai, ya, nali full support lāka, ja. Full support lāka, thāna sāvālu da. Ai, che, che. Chai ni share ko. Ai, che, che. Thāda, arui chang thāda celebrating shila. Ai, thāda any mi ai, thāda kathi ringno, kharing ringno, thāda mi ai, nawui ningchāngmeithui ji. Shimkhurli lam mi ai, thāda, kachichā. Thāda hānglu jiakha, okay, from my bottom of my heart, hānglu jiakha, celebrity list li hānglu na ja, Maria Sharapova li. Wow. Okay, na sports person li ningchāngngai ne. Mai thāda awui thāda personality, awui thāda character, thāda chang awui thāda kathāda phaora, kathāda rarkā khalei, kathāda hotnara khalei, awui thāda, awui otsak ot, awui ringra kahai ara, chithā chi katonga thāda yangsang mamanlaga thāda kachak chirama. Oh, oh. As. Thāda. Cha, cha, ningshinai ko. Cho, thank you. Cha, cha. Ara hili, hiwuili vālaga, vāsamhaosa mili, adim chatili. So let's go. Nanili question hānghaoke. Chāmsāda. Rimeida nana kha mihaola, aming chi khipā ye? Rania John. Rania John. Okay, nana kha mihaokila? Iwui celebrity crush ya. Jake of ENHYPEN. Oh, oh. Okay, Jake. Hi K-pop band ya. Okay. K-pop band ya. Maramla teokha hāngmikila? He inspires me to work harder. Oh, okay, okay. Ningshi, ningshi. Nawuila kha hāngmihaolu. Iwuiva, ili nganuilakha eina inspire sākhami chili, Doctor APJ Abdul Kalam. Okay. Abdul Kalam ya? Khiwuivang khala jiakhava, thāda, a hi mi tarākhali okathuili khalei students tarākhali inspire sāya yang ana. Da awui mirinli khina, awui mirinli khina inspire sāmi khala chi sātheiya, ali thāda, ngarupamlaga khararchan sākhava, ana tui hāng katonga chi nganālala mapianma. Oh. Nganaowe. What, what? Here. Khida. Chāmsāda nali. Mi akha hi. Thankhawang. Shawo, chimrala. Nashawo. Nashawo hi. Thihai, mawon sāhai. Mawon sāthuikahai. Oh. Nana khiwuivang eina ningrumngai zo? Jiakhava ili hi, thāda. Thāda, Katonga apong tongli ni ngasanshon haida. Oh. Thāda ali mangasankhuila last a theory ja atam jang. Oh. I khangahānla mangahānkhui phāthu ji. Oh. Chieina thāda atam leifi da machuklaga. Oh. Ini thāda Christian sāphai tarākha lei jin ini. Oh. Chieina chi thāda ashima ali hanungkhuila ya. Ali sa. Leishinai jo. Chimang. Jo, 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 nishinai jo, chap. Ara chapngai vai. Chapngai, chapngai. Cho, ara samphang khuire. Kateili vāleo se ara. Cho. Cho. Bro. Hello. Ot sāda? Shimon. Question ngahānao wei. Oh my God. Khi ngahānlu jo. As, nawui confident level hi longai ve. Mayāngai. Hi, ina question ngahānki ji. Phazat. Phazat ngombai re ji ba. As, shiva thik lei ve. Thik lei le kha. Kha main sāda Abdul Kalam. Abdul Kalam. Wow. Abdul Kalam mi khani ungdai na zanglaga. I maram jila teo hāngmila. Maram hi. Thāda na jada pam kavā li khi khararchan sāngai. Hi humble sāi, nature einala. Humble, laga awui humble beginning, family background la humble sālāk eina haophoke. Rā South wui eina fisherman wui family thāi in thei thākha. Laga awui inspirational quotes hi chungkhamei aruihon khanuithotbingna, aruihon thāda digital technology li sāida kajina, khareliva hithāda technology, social media hi machungrangkhava, naoshinaobingli inspire kasā hi through inspirational quotes kathā eina, ithumla lupā thumrā mida inspirational quotes kathā eina zatna sāi. Chi chungkhamei Abdul Kalam wuila thik zangi. Laga naoshinaobingli inspire kasā hi ala haklāk contributor akhana. Laga Abdul Kalam hiva awui academically ana tānkakhuiva doctoral va matānkhuimana, PhD va matānkhuimana, kha ali confer sākhami mina khayāshida doctoral confer sākhami hangmati shikha kai. Taji awui achievement chi kapai mangna laga main sāda okathuina India li khayāshida lei. Khiwuivang eina, for example, aruihon G5, even group of five, group of 20, even group of five lila India na tānda khaleina zangkhavai Security Council li kajiva. Kathāla main sāda India li arui weight, athum India na khamatuili weight leida khalei. One of the main reason hi Abdul Kalam missile man, awui atamlina science and technology, missile da India na advance sālāk eina sākhuiya awui atamli. Laga politics li, laga aliva, ana zangkida kazangla maningli kha, ali mina zanglo da backup leilaga, zanglaga chi, chithāda sālaga. Mai thāda Abdul Kalam li chance samphang chi Abdul Kalam li khararchan sākhuilākra. As, laga chi ringphānāra honda. Awui, thāda awui ning, awui mindset chi yang thāda. Chikha ithumwui tangwui level ning chi, local level, village level wui level ning ni chila athumwui kuintok chiva. Pura international thāda, kathāda okathui hi thāda globalization chikathā intellectual akhali khararchan sāsi chiva kayākha ringphāra khala chila. Mashung. Shaiphāmeikap kaji, zāphāmeikap kaji, chi shailala manglala ali khararchan kasā chiliva, kathāda hāngra iva chi. Yang thāda. Khangarumva chi ringphāmeilui chila yang. Chithāra chila. As, to nishinai, nishinai. Jo, jo, jo. To, to, na ot sā hapnoi ko. Jo, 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 khi kamtang, khi kamtang, nishinai re, nishinai re. Jo, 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 jo. Sky lam thāna la jo. So, ara zatlusei, shimlusei. Cho, marok mai mira le re. Che, nathum zat tala che, nathum zat. Pela nali ayina salam mi lego. Cho, mia, mia, cho, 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 mia, mia. Mia, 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 cho, cho, cho. Mia, mia. Ui, ui, paishan che, paishan che. Cho, cho, mia, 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 cho. Ungshung haire. Che, zat, che, nathum zat tala che. Nathum zat tala che. Aja zat khyung ni ai ni zat kubai da. So, ini khaniwui video hi kupsang chao majiranglaga nathum yangmikahai saikorali ningshinaire. Kala video hi kapkida request sālaga vākhangahān atam chitharan mathān thuthum eina respond khami. Sonaobing saikoralila ringphānāhaira kho, iniwui side eina ningshināhaira kho kaji chi phongshok khuingaina. Chieina ngasoda, mai thāda mi kaphaning ningla kateongarok ser yang thāda ringphāla ringphā, enjoy la sā, manula manukhui, kala thāda marakhaliva emotional la sāvā ji, thāda chapkhangai ningla rā ji yang. Thāda tamla kachungkha tamkhui, tamkakhui ngachai chili, thāda akha hānglu jiakhava, ini khanina teokha khararchan sāna arui chili. Thāda yang, nana hānglu cho jipa ji. Thāda, avāva maleila athangwui kahāngli zanghai thāda yang, avāva kānhuikahai maleithu ji. Chibingwui chi thāda nganāakhava ithumla emotional sā ji. Thāda athumna khanangda ya, kahāng chieina ithumli tarākha phaningkhuingasak ji. Thāda ringleilaga, thāda mataimeida, leishimeida ya, phongshokngaroklaga kharing ji. Ithumla jipa ji, chi tamkhui. Thāda athumna kahaona ji ji, ya, akshimangla, last sāda khararchannao chimangla sāshokkhui sā ji ji. Kala thāda mayarna athang kahāng thāda, arui ana ringda khalei hi mangla thāda akshi hi, ma hi theikhuingasakngai ithum thāda nganuilāk eina leileilaga avāva thaklāk eina thuikahai ji yang. Thāda avāvali akshimangla theingasakngai ji ji. So, thāda hāngda khalei chi kakahao chi athumwui chi ungshungsakngaina chi ungshungla. Kha Varivarana thāda phāmeithuira ji atam awui ritkahai jaorle. Chi chili mai, arui nganā yangda khalei lunglila shimkhur kashāva maleilui ji, kahaolāk kahaila chungkha leisāpamra. Kha thālala, ithum tongva, Varivarana phāmeithuira ji ji, chili ya jirma, thāda chieina ithum ning mateohaisa. Kala arui kahāng thāda ithum avāva leida khaleibing runo, chinaongarā leida khaleibing, ringrumda leilaga hāngki ji hāngkhuisa, kala leishilāk eina, mashitlāk eina okthuingarumchingsa ji ji, khanaowa message ngasāhaowa ini khaniwui. Inila ji ara, chithāda. Thāda hotnāphokhaowa. Maleishidalala ara, leishikhavai. Hāngshoklaga yang leishiva. Hotnālākra. Cho, chithāda ngarokser sāsa. So, no see. Bye bye. Leishākhuilāk eina theinaowa. Thakmeida mikra sākachang ot phung kharit kaphung phaptāmeida phunglung khangai ningai maiya khuinaiya phaningkakhui. Mashālāk thura nawui khon, matheilāk thura nawui zakmai, tam hithāra ithumwui khararchan phaningungluiya. Ava seihā khon Prohona shāmida ot mangā kachu kakhuihaira. Unana khavāram chili ithum vākhavai hotnāchingda lei. He Proho, ithumli lumashanmilu. Mashālāk thura nawui khon, matheilāk thura nawui zakmai, tam hithā